Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ, lɛr banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mi tëëkɛ wut mi ca dhɔr ɛ däk ɛ cuɛ rɛy dhuaar, kä cuɛ dhɔr cuɛ jɛ ba̱ny piny ɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ɛ jɛn danɛ banɛ liŋ. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn thurɛ mɔ ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛn ɛ tim kɛ ŋeem kiɛ kɛ mɛn danɛ la yiëëni la ka tim kɛ ɣöö dee kɛn kuak wut nɔmɔ dee kɛn ɛ kual. Banɛ wä thi̱n rɛy lɛr kɛn ɛmɔ. Ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi la kuak ɛ kɔk kä key South Sudan kɛnɛ Uganda mi cual rɛy wec in cual kɛ Nimule kä East Equatoria. Ca lat ni ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ bar cɛ kuak ɛ diaal ba̱ny piny kɛ gua̱a̱th ëëdan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn wut ɛmɔ ca ŋak duëël ɛ cuëër. Ca lat ɣöö kɛ kɔr juɔkä mi ci wä kɛ Sunday cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca mak ɛ cuëër kiɛ ma̱a̱c tin ti kui̱cɛ kɛ ma̱a̱c ti kui̱cɛ bikɛ kɛ wäär kiɛ kɛ wädɛr. Ɛ riɛk mɔ tuɔɔk kɛ wädɛr kɛ jɛn wäär mɔ ti wut ɛmɔ tɔ̱ɔ̱cɛ kä cu kɛn tuɔɔk kɛ mi kuet kɛn bap duëël. Cɛ lat ɣöö cɛ naath ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ nɛn kɛ wäär nyin duëël kä cuɛ pekdiɛn cuɛ jɛ ŋa̱c ɣöö kɛ naath cop kɛ bädäk. Kä gua̱a̱th ɛn ci kɛn duëël töl cuɛ kɛ lo̱ŋ kɛ go̱r kɛn ɣöö bikɛ duëël töl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ kɛ lo̱ŋ kä cuɛ kɛ jiök ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱ni, kä cu cuɛɛr ɛ jiök ji̱n mi lot rɔɔd deri bi raar ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ kɛ jiök cɛn wä raar. Kä cuɛ kɛ cu jiök ɣöö bä polisni bäkɛ yɔ̱ɔ̱dikä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ cuɔ̱ɔ̱n ɣöö bä polisni yɔ̱ɔ̱dikä, kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy tɔ̱ tin kɔn te thok bap cu kɛ rɔ̱diɛn cu bar. Jɛn bä ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ yam rɛy duëël. Dɔ̱ŋ mi ca jɛ mak bä dee kɛ cu nyieny bä kɛ nɛy tɔ̱ duŋni ɣöö kɛ ɣöö ca polisni cɔl ci nɛy tɔ̱ cu kɛ rɔ̱diɛn bar kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ cäŋ rɛwdɛ ci cuëër tɔ̱tɔ̱ cikɛ nyɔk luny jɔk. Ala gua̱a̱th ëë cikɛ ben kɛ cikɛ ben ci nhial cɛ dɛm. Cuut ɛmɔ bä cɛ te duëël. Kɛ cuut ɛ ŋa̱c ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ cɛ jiɛɛn rɛy duëël kɛ jɛn gua̱a̱th. Kɛnɛ ŋa̱c bä dee na dee kɛ ben duŋni ɣöö cu cuëër ɛ cukɛ ben. Ca lat ɣöö cuut tɔ̱tɔ̱ cikɛ yio̱w ti ki̱n 27 South Sudanese pound ci kɛn kɛ kual kɛ bieyni kɛ kuak ti kɔ̱kiɛn. Thaak bunyni kiɛ tin kɔn tin te rɛy duëël kä thukdɛ cu kɛn kɛ naŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn täämɛ ca thuk päl kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci cuëër ɛ tɔ̱ cikɛ go̱o̱r ɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wut ɛmɔ dee kɛn yiëër ɛ dee kɛn ɛ bath, ci wut ɛmɔ cɛ thukdɛ cɛ jɛ päl rɛy wec kä Nimule. Ca lat ɛ ɣöö kɛn cuëër ɛ tɔ̱ thilɛ ram mi ca yiɛn rɛydiɛn. Ci polis kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ yiɛn duŋni ɣöö thil gua̱a̱th ca kɛ jek kɛ jɛ. Rɛy Nimule cɛ tekɛ rik ti ŋuan i̱ tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. La cuëër la kɛn kɛ wi̱i̱ a to̱l mɛni duël kuthni kiɛ duël kɔn ɛ pal na thi̱n. Ca lat ɣöö tëëkɛ laptop dee kɛn kɔn kual ɛ rɛy wec kä Nimule, wa cuëër cakɛ luäŋ kɛ control ɛ kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ tekɛ border. Kɛ ɣöö kɛn wa kɛn tekɛn kɛ mɛc, ɛ lo̱ mi ci ŋɔaŋ bä kiɛ ci guic ɣöö dɔ̱ŋ dee nyieny kɛ kɛ, ɛ dee kɛn moc kɛ riɛk. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɣöö rɛy wec kä Nimule, dee ni ri kɔn dee thɔ̱ŋ mi dee kɛ rɔ̱diɛn ti̱i̱t kiɛ dee kɛn rɔ̱diɛn gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ, nɛmɛ jɛn lɛr dan yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.